Дойдурден сери бетереннеригер огдооболорго сухал кунупкалаах сотабай төлөпөннери белек туттартыллар. Нюрбар ойунун ытыкыр жагастара әме маннык төлөпөннер ыллылар. Сехилелина Семенова сюжетыгар. Октябрьская нехилек ытык кихите тыл бетерене сери кыттылагын огдобота Варвара Сафроновна Васильева олго кытта теңге хардылан сотабай төлөпөнүнен оголоргар сиеннергер көмөлөһүннерин ырак олорор чугас жонугар надатын баарсан эриерин үллестер. Аны улуу кыйы үбүлөйүн көрсө саңа тревожный кнопкалаах төлөпөнү белек тутта. Хата бу улахан белек боллады. Республика да улуухум да жаалтата. Бу улахан белектәбиттер улаханны көрдүм. Манна улахан көмөне оңор вактара диен tokkoyda huata. Ол беге жагас жоңга надалак терели бердилер была гонан тототнакпытта билен кораны хияппыт. Ытык кыржагастар бытын сери кыттылаахтарын огдооболорун маннык төлөпөннөрүнөн катчыйы социальный өйбүл бир көрүнгүнөн болор. Нюрбалугун сери кыттылаахтарыгар маныкытта сери кыттылаахтарын огдооболоргар барда жордон агас астак көлөнө битигер бу белек туттарылар. Ыксал соғур түбелтетігер кыржағастар жиелергер соғыта қалыр түгенлергер төліппен кеннігер бар кнопканы 2 секунды кәріңе баттаталар әрі әрдеттен төліппені келдерттер бит 5 чугас кейлерін өмірдергер сигнал тиер. Сим карталарын балансыгар угалларгар анан ыяйы үстіме ақсол кобай көрілдер. Кыйы күнін көрсө дойду салылтата маннык белағын урбутугар кыржағастар мақталарын етен социальны қарылты өліхеттерден ыйдықтаргар хоруйдарылан ері қора сәхерген тарғастылар. Лина Семенова, Игор Миронов, Эдгар Николаев, Саха телевидениете, Нюрба.